θα σκαθαρτάει ένα φαρματίν. Η Κριστίν έρχεται φερνά σαμμυρία. Θεέρ φλόττους κάτι ένα φερνά φραμάν. Σίκτηση φρά ο Χαπτής Ιπαουρου. Χαπτής Ιπαουρου κύμεσε σου είναι η Τέιν. Σίκτηση λετρά σκουότη και με μεθά. Χιέρο έτερ φίστα μάρκ. Νίλανα είπες του τέτ κουένα. Ωραία τούζου τούτου ο φιούγουρ. Φράουπαρλεα κέρτια ο Σίκτηση εύου. Φέραντα παρά σκάτλαν ίνφυριν. Φρά ο Χαπτής Ιπαουρου ο Já, hikar ekki neitt. Hún lætur bara vaða á þetta virkilega vel gert hjá Sigdísi. Þeim að 18 ára á þessu ári, Sigdísi Eva. Frábært skot og Erin bara ræður ekki við þetta, þetta alveg út í... Já, er þarna Dís fer upp í þetta og hér er það að jafna. Það er Henrietta Ágústsdóttir sem að gera það snyrtilega gert hjá henni. Sem liðs, hennar fyrsta marki í efstu deild í sínu fyrsta leik. Kom til félagsins í vetur frá HK. Þetta gríðarlega vel. Þetta flækja þetta neitt. Bara innafótar framhjá markmanninum. 1-1. Samirja, Anna Steinsen, flotta sendingu hér fyrir fram að teginn Hafdís Bára að reyna að koma sér í færu og gerir það og er að koma nýliðunum og gestunum í 2-1. Frábælega gert hann hjá Emma Steinsen, var fljóta að vinna boltan og af, já, eftir þessa skrýtnu sendingu frá Hönnu Sjart bara klók og bara frábælega gert að leita hana strax inn í svæði, sá hana tværum út einni og Hafdís Bára einhvern veginn, svona hálf klaufskast með boltan í þetta frábæra færi og